Longkamoro Alpona kamini yagulo tabuk kisa kisa khe tourist rokni khano khulokna bagwi saljagwi tongo Udaipurni Devi Gram. 2018 bisio haste haphang swlaijakma yagulo hasteni tourism no hamkrai khlaina bagwi samung khlaikha Sanskar Bharati Tripura Pranto. 2018 bisini simi 2022 bisi jora hasteni dalbidal bwkhasteo wall painting khlaimani bisingtwi kwtal kami swnamkha Sanskar Bharati. Sanskar Bharati Gumoti bwkhasteni luajimung bai Ama Tripureswrini thaio Udaipurni Brahmon Barini 2 nong Phulkumari Kalpataru Ashram gani 3 kilometers no khobwi Ganthalung amchaio swnamjakha Devi Gram. O kamio bebagwi 700 jonojati nukhungni lukurok tongo. Aroni bisingo bebagwi 63ni kotha nok Tripurani jonojati tei tomung chamung tei Tripurani bubagrani amolni kwbangma kokrokno swikha. A amchaio Nowada dophani lukurok tongo. Hukbar khlaiwi tongjaknai hwnwi no saimankha. Sanskar Bharati Gumoti bwkhasteni luajimung bai kaisa yaprino kaham yaphakha amchaini lukurok. Borok uansuk laikha, Ganthalungni swlaijak o Devi Gram Tourist Center swnamjakha, aro rang poisani lamano bo tongo hwnwi saimankha. Thanai 14 October ni simi phainai 20 October jora Ganthalung Devi Gramo songchajakha wall painting rokni bisingo cherairokno twiwi kwbangma group drama, rwchapmung, mwsamung salchini rwgwi khlaijakha. Jonojati amchai lukurokbo samung bwtangno manjakha hwnwi saimankha. Phainai 20 October ni paithak pandani samung bwtangno amchaini cherairok borokni mwsamung phunuknai hwnwi sakha. Aboni logi tongo rwchapmung mwsamungbo. নমস্কার, আমি সংস্কার ভারতী গোমতী জেলার উদ্যোগে আজকে যে দেবীগ্রামের আয়োজন চলছে, সেই বার্তা আমি রাজ্যের প্রতিটা কোণায় দিতে চাই। আমরা মাতারবাড়ি সংলগ্ন গান্থালুঙের দেবীগ্রাম 14 তারিখ থেকে 20 তারিখ অবধি আমাদের কর্মযজ্ঞ চলবে। আপনারা আসবেন, দেখবেন। এই কর্মশালায় রাজ্যের বিখ্যাত শিল্পীরা, সব মিলিয়ে 60 জনের মতো শিল্পী হবে। বিভিন্ন ওয়ার্কশপের মাধ্যমে কর্মযজ্ঞ চলছে। তারপর 20 তারিখে আমাদের মূল অনুষ্ঠান হবে, ওইখানে স্টেজে উপস্থাপন হবে জনজাতিদের নিয়ে বিভিন্ন নাটক, নাচ এবং গানের বিভিন্ন প্রোগ্রাম থাকবে। আপনারা আসবেন, দেখবেন। সবাইকে আমন্ত্রণ রইল সংস্কার ভারতী গোমতী জেলার পক্ষ থেকে। নমস্কার। Sanskar Bharati puila 2018 bisi wall painting ni samung chengsamani, tabuk o Devi Gram no twi hasteni kwbangma thaio beraimungni kaisa kaham haphar swnamjaknai. Bureau Report, Kokkhorang.